We can hang out in the moonlit forest. Yari ka ngayon. Bubo ka ha. Yan. Don't bully me. Ayan pa oh. Sige. Lapit. Lapit bunot. Alam mo, hindi ko babasagin yung turi mo. Basag yan. Don't bully me. Ayoy! Don't be sad for Tinamaan ako ng Nana. lintik ka. Mamaya ka sa akin. Babanatan ko yung mukha mo. Yun, nasa na yan? Binasag na sa loko. Ako ang basag nito ngayon! Sige, Miyatot. I will share I-post mo dyan, everything Miyatot. with you, 'cause we are friends. Hanggang sa ikay makautot. Miyatot. Ayan na, ayan na, ayan na. Let me protect you. Ayan, lumalapit Control na. my power and don't Lumalapit na bully sila. me. Mama doesn't like to judge others. Eh, huwag kayong magpapalugi. Nasa taas si ano, si Kulduroy. Kulduroy, magtago ka na. Ayan ako. Ayan Kulduroy, patay ka ngayon. Tunaw si Kulduroy. Gather at the Lord! Mm, Like those scary monsters. kaging si Kulduroy. Killing spree! Yeah, banatan mo. Ayan na lumabas si Kulduroy. Ayan na ni Kulduroy. Labas Kulduroy. Nang makatay na kita Kulduroy. Ayan na si Kulduroy. Ayan na naman. Don't bully me. Ayan. Killing spree! Mm. Mega kill! Double kill! Gather at the Lord! Dagan. Dagan dong. Intras may kinabuhi pa. Team destroyed a turret! Don't bully me. Launch attack! Katay ka ron dira. Mm. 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 Retreat! Mm. Monster kill! Double kill! Urot si Kulduroy. Dito, dito. Apple pies are the best things ever. Team destroyed a turret! Atras. Our turret is under attack! Enemy has been slain! Our turret has been destroyed! Oy, mali akong isis. Pabalik ang isis ko. Atras. Has been slain! Retreat! Dagan na mintras na pa'y tubig. Dagan mintras na pa'y tubig. Legendary! Double kill! Ah, double kill.
Andyan yung hinayupak. Uy, ano sa naman eh? Naabot ang gitsa sa ito, Rem. Oo, kag di ka hook doon. Na, buhi na sila tanan. Shut down. Initiate retreat. Ally has been slain. Enemy double kill. Initiate retreat. Okay. Apple pies are the best Oy. things ever. Don't Patay mo karon. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. Double kill. Triple kill. Our inhibitor turret is under Pa-triple kill ako. Pa-triple kill ako. Asan ka? An ally has slain Lord. Killing spree. Haha. Mudool ka? Hmm? Mudas magka ni Kuya Heart? Sorry ka na lang. Bisan pag naka-immortality pa ka. Mudool ka gani ron. Ay, mahimo gikang ilaga. Mahimo gika. Na-double kill pa. Triple kill ako. Double kill. Patay ka ni Kuya Hard, oh. Oo.